huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Pinasaha mata betu sudah hitaros ni huria na marpungu di pesta Natal sadarion. Selamat hari Natal madihita saluhuna. Selamat hari Natal. Edehon hamu madi Jehovah edene baru sada. Ainunga di papahe ni bana akahalongangan. Nunga di tupahi siamun nai doho tangan na nabadiai ibana. Alisandok tanaon mangulupun Jehovah. Pangyar maswara marulupun jalan mahamu. Diari sadarion tamahi tamadok mauliade itu Tuhan debata nasai mangaramoti perdalanan ni huriana sadarion taingok doari hatu tubuh ni Tuhan Yesus nagabe si palua doho nama do cita siat dosa debata tado namar suruh Yesusi ai hobar tu holong ni rohana dihita jolma dati nopana ido hapapatar ni debata marhiti anaki ay pola do anak na nasa di lehon asa unang mago nanggosada siya kita garia datahe ikot tuhanguluan si saleleng ni leleng na kita buanon na atong tadehom mahasangapon ni dibata dame ma dijolma marede mahita. Mari hite goarni debata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi porbadia na tumapalangi do tanon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asiniroha, dohot hatutuon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata, amanami nadi banua gijang, mandok mauliate do hami tuho, alani gudang ni asi dot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa kodo anakmu nasa sadai tu hami nadi perdangolanon. Asa balua hami marhite-hite ibana sian dosa do sian hamatean saleleng ni leleng na. Upang itu hami tu hosai sodangi marohanami na holomim marhite-hite todi porbadiai. Aku ni say parrohai mahami. Asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situ rohanami di hagugutan, do di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari dehita onam ras 2. Tangiok kamu patik di debata di pesta Natal na berjulus Sadarion. Di mata surat di Lukas bidu tolu ayat walu. Parwion hamu manatama
pabuanang muba rohamuna, jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna, si abarhamdo amanami, ai hurok ma Tuhamu, terjadi di batado, anak di si abarham sian akabatuon, atong rak mangidugugu mahita tu adopan di bata, Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulaw na umbar tu patikmi. Marede buku ede nomor 610 sia. Huriani tuata di bagasan roha nahohom tata poti madusata nagudangi tu adupan ni debata. Ale Tuhan di bata, pargogo naso hatu dosan jala amanami, ujo hami do guarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami, sai marasin roh hamahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni di bata naga bejolma ala ni hami. Ale Tuhan debata, dipatuduhan hodo asini roham dihami akajol mana tinupang. Na disuruh hodo anakmu na sesedai, roh manakot hami na nien dope di padang lanang. Masai gudang tutu akadu senami di hadapanmu. Jalah matiat do jabar nami, aut kunang alani asini roham dihami. Ale Tuhan, ajari mahan pau bawan rohanami, madingot naung hinaholongamu hami bagasan Yesus Kristus. Natubu tu kortibion, lao paduaon. Asi baroham dihami, sai patong-tong madihami roha hamonateon tuho, o todi perbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masalu nabernit, nabi nani dosa nami, romaho mangingani hami, asamarlasini roha hami mangulaon lo menurham, hono parhitiani nasa asini roha, sai unang tulak kami. Ale Tuhan dibata, asi maruham mahami. Sepawas mahami magmilya kapataranmu bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Natubu di barang berkeh. Ukama
saluhurna asa tubuh Yesus ini bagasan rohana asa tumuba rohador pikiranna dari woloi hami ho ganu tiki Ale Tuhan nami, dangadong nau pangasao kami dukon ni asin roham, hati goran na pinatupan ni anakmu don, nahu pangasao kami tujolom, di ini pasonang jala apuli mahami, akana hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni dibata taringat tu hasani dosata. Sonodo pakaholong ini dibata di Portibion. Pola do anak na nasa sadai di Leon. Asa unang mago garuk na porsea di Ibana. Asa hangunduan na saleleng nileleng na di Ibana. Asa ngapom ma di debata di Gijang. Mari kita nomor 600 ayat 4. Tajama, hatan di debata turpuk di hari pesta Natalon, ima natar surat di Pesalmen siap lalu ayat sada 1 ayat sia. Edenamuma di Jehovah edene baru sada, ai nunga di pambain ibana aka halongangan, nunga ditupai sia munai, dohok tanganna nabadiai ibana. Dopani aka berbeda. Nunga dingo ibana asini rohana, dohot hasit tonganna, tubagas ni Israel, nunga diida luhut ujung ni tanahon, hatuaun ni debatata. Surat-surat
pandokan on mangolopon lauba angiar masuaram marolop olo dalam arede maham Pujiamu majahuba, maraku arbab, mardongan arbab do suarani ende. Arolo mahamul jurun ji raja Jawa mardongan Mardorom malaut, rodi isina, portibion, rodi pangisinai. martabatawa maakabatang ai ra marolop maakadu Di jolo ni Jahuba, ay nungaro ibana laho manguhum tanon, uhumon nama portibion, marhite-hite hati koran, dot aka bangso, marhite-hite hasitongan. Ido sahana, martua maaka na tumangion hata ni debata, jalana piausa, aben. Marede nomor 577. Tadi tidak koma persetai sona hina tidak koni dong atas aporsia de sadok portibion rak mahita madok. Au porsia dibata Jehova hido ama pargona suatu dosan nato mo palangi do pano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasasadai imana tiduon di si Maria naga-gabian siato di perbadia adorang suabubuhan hido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na terpajal do ibana di hao pilar silang na tua tuba nua toru dung ditanom na mulak bangulu di hari patuluhon na manai tu surgol lau hundul tu siamun debata Jehova amanai pergugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sot utan on bangumi halak na bangulu au persea dito di perbadia jalarong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen akana badia do di asan di dosa do di atai na mandok mulak bangulu so dan ni halak na umate do di anguluan na sora sudah. Amin. Sangat sungguh-sungguh dihita di pesta Natal na parjoloon dung sipul jamita la suduk banda musena acara ulana badia
Jalatu Ari Mersugut Ema tanggal 26 Desember 2020 Natal Paduahon masuk pukul 10 Lasukma Desi Ima Padidion Nabadia Sonima Songo Sunggul-Sunggul di Bakasan Pesta Natal Naparjoloon Marede Mahita nomor 614. Tapasada marokatta martang yang mahita dami di batana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti akate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal marita saluhna hawa kadongan hupakke majolo 1 menit 2 menit pasahaton tabinami atas guarni keluarga padita mangat tertabunan indang bursi turus rap dohot opat talak enak kon nami omma tikina parpudi hami merjamita di Huriaon songon preses HKBP distrik 22 Riau tanggal 2 Januari naneng roon di Patupa distrik Koma serat terima jabatan sian preses naliling tu preses nebaru lasongoni tanggal 3 Januari di Huriaon Patupaon ni HKBP distrik 22 Riau ma serat terima do lepas sambut sian padi tamangat tertabunan preses periode 2010-2020 tu preses nebaru padita hatus hutapea alania kamang akenang di parmingguanon saula nari dohonokku di pesta Natal Parjoloon atas goar keluarga tuhat tama pasik kopot judia kapak kubasod na hurang lubi saliling 2 tahun kita marsahuta 2 tahun kita marsahuria 2 tahun kita rap di pargudunganon rap di Huriaon tuhat tama manggohi sudina akan nahurangi saula nari dohona itu tongata selamat Natal madihita hamuak kadongan hatani debata nagabe ujahan di parsawratta di pesta Natal pesta Parjolo sadarion ima natar surat walak heber bidusada mamukka mesian ayat sada rodi ayat 4 songonomma padok nadisi jut jalaragam najolo pabahenan ni debata mamakulinya kaamai marhide-hide ka panurangi alai dia ka arina parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki
ibana do di pabakit gabisitean parluhutani jala marhite ite ibana do di toppa akka hasiangani silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhite hite hatana na marhagogooni jala dung di patupaibana khaya sosyanak kadosa hudul loibana tusiamun ni hato ngamon na digicangi songon surung ni guarna na tinian nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakkon nasida ido sahana hamwa karongan saha porsiaon di bagasan gowarni tuhatta Yesus Kristus jamita nabudari takas do tabege ainung ngabicar panodangi di hahulumon ima Tuhan Yesusi ima jamita nabudari nungain di pesta parjoloon dipakulingi mahita muse iya nata pestahon sadarion ima de batasat diri na hadir marhiti anaki jadi mula marpesta hita dungain marpestahon debata na hadir marhiti anaki debatasat diri do nagawi anak alani hamuak karunga boy madohonotta cara di debata do saluhna molo jot tali turgehon marhider ragam bahasa Yohanes 3 ayat 10 ai songonodo holong ni rohani debata tu portibion pola do anakna nasa sadai dilehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana pola do dilehon anakna nasasadai dan seterusnya asa secara sederhana nabui dohonotta Natal sama dengan holong di rohani debata tutonga-tonga di portibion jadi molomar Natal kita ima madai holong di roha ni debata tutonga-tonga di portibion jadi sahalak namar Natal molo somampu dope madai holong ni rohani debata tonga-tonga ni portibion dan sukses dope namar Natali alimari menikmati Natal itu dengan menikmati kasih karunia Allah ke tengah-tengah dunia ini soal cara soal strategi soal bentuk doh nama ragam pasti banyak cara Allah laho makka holongi jolma makka holongi porti banyak cara Allah tidak hanya satu bahkan kadang-kadang cara Allah secara misteri cara Allah berek kamu doh hamuruk cara ni debata aidang logis sipata ikut seorang ma Tuhan Yesus daksya jolma alaisator di porbadia dan logis ya kadongan kadang-kadang cara Allah untuk memberi kasih karunia-Nya misteri maul tertodo di pikiran maul ditodo logika alai holong ni rohani debata boy di ida jala didai akan makka nguluhon lani makna Natal narumik kotima holong ni rohani debata tutonga-tonga ni portibion jala ala ni holong ni rohani debatado dilehon anakna nasasadai sorang tutonga-tonga ni portibion hamuak karongan sasitong na molot aja anak yang turpuk tai sian na jolo nungkat dari dah holong rohani debata na jolo inna dipakurigi dah holong rohani debata marhida kapanurirang mau taja habibil tai adong panurang dabalga adong panurang na Mehmet
di sino dipodai jolmai marhite panurirang, di sino di baga-baga, di sino di picang, di sini paingot dotak kana asing, alai tabereng di si, mulai najolo debata nunga pataridahon holong di rohana, alai di dok mamuse marhite nungaen, dipakulingi ma jolmai, dipakulingi ma portibion, dang be marhite panurirang, alai dipakulingi ma jolmai marhite anaki. Jadi sudah nah bentuk kolong di roha doi, mulai sandajolo sahat nungain, bahkan saat roh di sekelilingna harus kita yakini Allah selalu mengasihi kita. Dakkia lokang holong di rohani di batas seperti bion, dakkia lokang holong di rohani di batas jolma, anaki manungain di pabakit di bata gabesitean perluhutan jala di bata manungain natagwari anak nasorangi anak nata pestahoni di bagasan sadarion saboi madohorotta molo marpesta natal hapehita nungain justru pesta las nirohadoi molo marpesta natal kita nungain justru itu pesta bersyukur di holong ni rohani dewata. Mari mensyukuri kasih karunia Allah karena Dia mengasihi kita sampai hari ini dan sampai selama-lamanya. Yakin doa kadongan tanpa marsibabuah kita, tanpa curhat-curhat kita, saya yakin banyak pergumulan kita. Yakin dausi, tanpa kontak batik kita, tanpa curhat kita, tanpa berbisik-bisik kita, saya yakin semua kita yang hadir di sini memiliki berbagai pergumulan. Aisyah penungain secara jujur. Pangot tak ni kopi 10 sia dang marnasai dope. Buktina marminggu pe marnata lope hiraso puas sampai Solomon, saya yakin itu. Hubegena cogot mungkin karena kerinduan di jolma. Kebaktiat di son dang siap be di baitu gedung lebariban dang siap be muse dibuka muse sopoon. Saya tidak tahu jam 11 ini apakah begitu. Alai mulai jam 7 pa itu ngasongoni naking. Siani pe hamuak karongon ngata bereng ira sotobus pakilalan. Dang marsi pabua kita yakin doa arong dora mati keluarga telah di Covid. Dang marsi pabua kita adong dora PHK alani Covid. Dang marsi pabua kita adong dora mau lingolu alani Covid dan sebagainya. Pangot tak ni Covid. Saya yakin sampai hari ini terasa dopei. Bahkan tanpa marsi pabua kita, tanpa curhat kita, adong do gagal ngoluna di tahunon, adong do gagal masa depan di airon dan sebagainya. Banyak itu. Dan tobus dari bagasan rohana. Alai hamuak karongan. Di pesta natalon ikut dohonot tama na sukses doho na bergumul di togihon hata di debatama ibana las maroham amen las maroham di natalon buasa las roha ai ho doholong di rohani debata sianda jolu nungain rodi sengeliling amen las holong rohani debata najolo marhite panurirang nungain marhite anaki jala anaki itu najolo anaki itu nungain anaki itu rodi selilingna. Berarti kasih karunia Allah tidak pernah berkesudahan. Jadi betul-betul do ikut bahagia ibana apapun kondisinya. Jala dong mangyuton panurat heberon
Di bereng tabereng diturupuk tayo na king hasurungan ni Tuhan Yesus. Na tapos tao cadarion. Dia man hasurungan na perjolo iro hasurungan ni anaki marhagogoan hatana. Hasurungan ni anaki na tapos tao cadarion marhagogoon hatana. Asa manangise na porsia di Tuhan Yesus, na porsia di hatutubo di Tuhan Yesus tonga-tonga ni portibion, dohonom mangolu may bana di hata ni debata. Ay marhagogo do hata ni debata, bahkan dinok tumajom siap podang si dua bebe. Marhagogo do hata ni debata, asa manangise na porsia di Tuhan Yesus. Mangolu may bana di hata ni debata. Jala gudang nungain, jolma marsidok katana di portibion. Arong may hata si palecem, hata sopisik, bahkan apa yang kau pikirkan, mangaleai dotakan nasi gudang nungain. Banyak kata-kata, nabuhi taberen kata-kata di portibi, kata-kata jolma. Alai dohodom mahamua karongan, tangga mahata di portibion, songon bunga-bunga di kehidupan ta. Ai di portibion dope kita mangulu, pasti kata-kata dunia ini banyak yang kita dengar. Alai tunggodang peta BG, akka hata-hata di portibion. Saya harus katakan, anggap itu bunga-bunga dunia. Sotungolo hita lalap. Holat di hata-hata di portibion. Di era medsos nungainon. Boy do godang meragam motivasi ni halak manuraton sesuatu. Banyak itu. Tanpa disukut dibalik di suratan naik. Pasti ada motivasinya. Alai do honok kuma akana porsea. Hok mama makkei. Hok bartu hata ni debata. Amin. Akana porsea tu Tuhan Yesus, ala margogo do hata di Tuhan Yesus, dipakai mahata-hatana. Laho hobar tu lomo rohani di bata. Ai margogo si tutu do hata ni di bata. Dapat dua hokang wak karongan siapa itu Yesus. Ada ulang di Yesus otak kanasing. Naboy tabereng di si iya anaki. Na mampu manesa dosata. Yesus na tubui ima Yesus naolo na mampu manesa dosata. Ima luar biasa anak. Sudah kita berdosa. Yakin doa. Dangadong siak kita na luput siam dosa. Saya yakin. Semua yang hadir di sini, bahkan yang diperbolehkan merayakan Natal hari ini, semua perdosa. Jala dengan hormat, mulus perdosa beda, mulai berjulu, itu tong. Ali mulai perdosa beda, rap doh tahu tinggal maison. Asrap kita nama rulaon, nabe dia, beda tong. Sudah doh kita perdosa. Alai, molo porsia itu Tuhan Yesus. Jalaido na tapestao di bagasan sadarion. Roi bana siap banua gincang. Nati nongos di debata tu tonga-tonga di portibion. Tujuanna lao manesa dosaku. Manesa dosamu. Manesa dosa tasudi. Ai salah satu ulaonna. Ima lao manesa dosa. Alari luar biasa Tuhan Yesus tai. Jalek iko bahagia do kita. Majako Yesus tanong soragi ai marhiti hatu tubuna. Tarsesa manusata. Kita harus bahagia memiliki Yesus yang luar biasa. Karena dia adalah satu-satunya yang mampu naraolo rade manesa dosata. Mudah-mudahan mamok kamakenang nakita sudah napungu di son. Dung mula kita anosa gerejaon. Sa pesta Natalon. Yang mapakilalata. Buasan yang pakilalata ala nunga sesa dosata.
Mulak kita sian ibadah pangiduakku matu kita sudah ikon neang ma permula tasianon. Tabu pakilalan. Alanung ngasesa dosatta. Apalagi ma dung rapak kita non. Patu pahon ulaun nabadia songon simbol. Holong ni rohani de bata. Ai merhite ulaun nabadia rak mangan. Marhita lo nabadia rak minum mahita dok Yesus di bagasan sadarion, berarti di bagasan ulau nabadiai ada persekutuan, ada koinonia yang luar biasa. Natadai ala holong ni rohani di mata unang berok sakita kamanga kainang rosa jabu dibuan boban naborat alai mula musesek garejon tujabuna ubora sen nasa jawi ngawrak deh kan hajabuna ibana dengan harapan pulang dari gereja nanti enak karena Natal apa justru mula siak gereja lamu borak musek lang minoto be puasa borak ubere naking alok kumar minggu na musek ngawrak deh kan molo pola gawe mula ibana marungutu ngutan no senon mula ibana mar PT mula ibana mar adang minoto be mar kakung kencer puasa, udah nak ngalokin aku saya agak unang mak. Alai tayakini mulak sagarejon, dia harus makin semangat. Mula sagarejon ikolam neang dagingna jala lasrohana marnida madai dengan bahasa ni debata. Nabarpudi mamok karongan naboy hubereng. Ima Tuhan Yesus datapes tahun dengan ibana ma pusat ni sude hasangapon. Jadi mudah-mudahan mah sudah kita merayakan Natal. Lumobi mah Natal di tahun 2020-on di masa-masa ni Covidon ikut jauh lebih bermakna yang Natal tak. Sian Natal sebelumnya puasa hodok sogoni on holan refleksi do hola perenungan do lo jahita manang umat Kristen marnatal sebelum tahun 2020 doh di tahun 2020 jauh lo jahita tasuku bema dirita anggo sebelum tahun 2020 salah jol merak koto 35 Natal teh. Natal sarikat itu teh. Natal on, Natal propek sudah mah. Olo salah jol mah 20 hari mar Natal bakal lebih. Loja hian. Alai nungahen di tahun 2020-on kemungkinan adong do jol mar Natal holat di garejon. Atau holat tanggal 24, tanggal 25. Ada yang dolok kudisi. Mudah-mudahan molotung peholan tanggal 24, 25 ibadah menikmati Natal. Alai disi mai rasahon ibadah hasangapon di bata. Dang BGB hasangapon na. Pada tutu di masa Natalon menciptakan memang hasangapon mari debata. Digijang dame mah di tanah on memang hasangaponi holam milik di debatadoi dang milik di jolma adi waduh kita di masa-masa udok neking naso 3 hari mar Natalon alai betul-betul merasakan memang hasangaponi holam milik di debatadoi alai molo kita jolma dame nasu murugima boy de bekok kamu jona jolo gudang ni Natali molo huria na butuli badaktif sudah mulai Natal week Natal huria Natal resort Natal distrik betul lu jawab kali kepiga baru Natal huta adil dia molo ina ibana apalagi ina naga bergengsi inang naga nah habis nuansa itu teh Natal on Natal an nuansaan habis nuansai bikin nuansa mate. Kalau bingung sepatah milik nuansa. Alai mau Natal nungaidak pola habis nuansa itu be.
Atak nuan sahabe. Ada yang berengota. Atong boy lam tadai, lam tarasahon. Memang hasang apa ini batado. Dami do dia. Aw agak asik dong. Piga masak kamar sasak naking. Tu salo dak piga kan. Coba ngasih kopit. Satu ngarah kamar sasak do kan. Sotung do tutu salilengon sebelum 2020. Asa baga kau, asa bahan perhatian, asa gawe songonon, asa jangan-jangan itu tetong. Jangan-jangan ya, tanpa menghakimi. Jangan-jangan. Ujungnya kita mata tanggap sangap dan tuat taibe. Alai nungain alani masker kan, rugi mada tukas susasak. Saudari deben nonin na itu tuh masker itu na musetok kan, dang lawe itu salon tong. Itu masker sudah, song lebe be. Buhi pesu tidak lebih halak be. Atak na inang sianu manangopung sianu ngamol betul ada. Ayo dang lau be. Asunari tabereng dang au be perhatian. Dang jolma perhatian. Semua tutup masker. Siapa perhatian? Mula ma. Hasang apa ma? Lewat dari gijang. Dame ma. Itu Natal. Mari makin merasakan itu. Asa mula manungai itu tu nasa sitong na. Memuji, memuliakan Allah. Baik kok kamu jo kamu karongan. Olo si pata ulu jahita mamikiri dana konsumsi. Tu Natal. Sian mamikiri dana perjamita. Misal lah rupani kan. Misal lah maju. Paik na yati. Paik na. Habis si Natal matahatan. Yesus masihatan. Tuhan Yesus matahatan. Ulo jahita. Mamikiri dana entertainment. Hiburan. Sian mamikiri perjamita ni kunaking. Sunari dang boy besongoni. Biarlah Tuhan taila marsangap ni kunaking. Tugas ta mardame. Dame itu tugas ta. Dan itu makna Natal. Hasang apa ma debata di kijang. Dame ma di tanoon. Dia kajol ma. Halo muani. Memang hasang apa nak kamangak kainang. Itu milik ni debata doi. Unang tabuat di sanibana. Unang adong nang gosahalak jolmon mabuat rasa ngapon ni debata. Alai tabuat majabarta. Jabarta mardame. Dame itu Jabarta. Jabarta matabuat di pesta Natal kamakainang. Ima dame ma di tanoon. Asa marhite jamita dohonok kuma. Mardame be mahita mula sa pesta Natalon. Mardame mahita do diri tasad diri. Tarjalom nuna masad diho misalnya. Mardame madohot keluarga. Molo salilengon jojot riting-ritingon. Salilengon jojot merbada-bada. Salilengon jojot kasar-kasar. Marhite Natalon. Di paingok ma. Mardame ma. Do keluarga. Mardame madohot dongan. Mardame madohot debata. Molo salilengon dak peduli. Taringo hubungan pribadi do debata. Ale margite Natalon. Nungaro debata be margite anak itu tonga-tonga di pertibion. Mari berdamai dengan Allah. Karena Allah yang lebih dahulu mendamaikan dirinya kepada kita. Ngamat cebur jutu hatai. Berdamai dohot kita. Hita petong. Allah ma berdamai dohot ibana. Selama Natal ma dihita saluhutna. Martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan. Nungahu persuliok kami hatami. Pasu-pasu may palat cerohanami. Pasu-pasu mangurupi kami. Hatami ma pergugun nami. Lumobi ma banguruti sudah kapak kobasion nami. Tonga-tonga ni huriam. Palas marohanami Tuhan.
madai hinatabo ni holong ni roham naung roho to tonga-tongani portibion atau ngasih roham ho mamar sangap di sudah perayaan pesta Natal nami di tahun 2020 di bagasan kawardi anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiya kami Tuhan. Amin. Marademeta 605 pasaton pelian sada B 2. Sude utabroha
masuk mahita tu acara ulaun nabadia. Marit de mahita. Dami ribata na sumurung siyan saluhut roha. Ima mangaramoti hati-hati muna, dohot roha muna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na di banu agijang. Asiroham, topok mahami na pungu dison. Adorang hupangak kami non, parpadana nabadiyay. Leho matod di parbadia tu ganu pami asa ditubun hapor siaw na mangodu di hami asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoi mahami maswadahon diri nami asa taru tok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubun hapor siaw na mangolui saitai ti rohanami asa lamalungu kami tu banagijang asa say masihol hami pai maimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanaung pinarhamaol lide batang. Ita sakkat nungain mangaton parparana badiyai. Di baheni tatibang majumbolo manang natau hita marulaon da badia. Asa unang ona uhu manangi sesyak kitaon. Ay holan nauduk roha. Jalan na malosori rohana. Alani pabahenan na suture jana manopo ti dosana jana porsia di hasani dosa na pinatupa di Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadana na badiyai alai akaradohot marulaw na badiya unang bediolo sibolis unang bedia dati mardosa tukpado hamuma rohamuna siani tunggu tapok kamu mah ngosong doho lateni roha alai pa ingot-ingot tamu mah Tuhan Yesus Kristus naong mate janang mula mangulu humok pamu asa tahu kamu mangaton parpadanan nabadiyai di baheni tatak kasih nazolo rohat tabe jala alusi kamu mah sukut-sukunon jong-jong mahamu. Di parhatu tu rohamdo halak pardosa hosen hatu tubum dohot ala di pangalasim di pati ni debata molo di parhatu tu rohamdo dokma olo namarsak doroham ala dosami jala di pangi doroham naing malua honungai sad dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu turhamdo naungro Tuhan Yesus Kristus tutana opang ulo pardosa ibana nong mate doh mulak mangulu humakopo mamorsan jalamanesa dosam molo songoni di parhatu turham dokma olo
olo doho manggota posarham late ni roha dohot hosom ni roha akub ni i olo doho mardengga doho talak na mangarsakiho jana olo doho manesa dosa di dongamu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapoduk be marohatta jala tatapoti masuk dosatta yutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa godang dohami ajut ulosi hami patikmu tamado na uhummu hami nungai doho sogut molo bala conommu tu hami hobar tu pabahenan nami i alela ni godang niasi dot holong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nili homu humoko pami alani ubain nahum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masudi dosa nami jalaleho toddi parbadia tu hami asa margogo hami mangalun asa dosa do mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanah odo pe hami amin atok kamu akan nama nopoti dosamu na jalan nama uas diasin rohani di bata saya sahak matu hamu nahina porsiaon ni rohamu na mangasahon hatari Tuhan Yesus dorok tuhamu pos marohamu na nungasesa saluhu dosamu na marhite-hite guari di bata ama dot anak dot todi parbadia amin alea manami nadi banua gijang sai pirbadia ma guarmu sai ro maharajonmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon nadi banua gijang lehon matu kami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ridongan namar dosa tu kami unak kami togio tu pangujunan balua mahami sian pangago ay hona puna harajaon dohota gogoon rodi hasangapon saleleng nilileng na amen hudul mahamu marede mahita atong tangok kamu ma tonan Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu porongin nai uju tarjehei ibana di dokma mauliate dungi di ponggoli mai di parlea mutlak kasisianna ut maridok calo kamu ma jala pangam ma dagikku doi nanilat Tuhan mate nomokop pamu baik kau masongoni bahen parning gotam muna diau
jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dongidok ma tu nasida jalo kamu mak sude kamu manginum siani ia panginumanon padane baru mon marhite-hite mudarhu nanusia numok kopamu bahen asani dosa sampai kamu masongoni bahen parning otamuna diau atong romahamu nungara de sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni Jehovah romahamu Yesus Kristus
LD 154 ayat sada. Cak terusna. Seratus lima puluh empat. Sai malingas motono
Pendeta 425. 425. 435. Martang yang mahita. Puji matuhat debata ale todiku. Jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhat debata ale todiku. Jala unang tung halupa hodenggan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalu maka sahibmu sudena. Ibana paluaun hosam sian hamagoan. Jadi lehot tuh dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala perdengan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Jang dibahit tuhitan na hobar tu dosatta. Jang dibalocot tuhitan na hobar tu haja hatotta. Songon asin roha ni mama tuaka anak konna do. Asin roha ni Tuhan debati diakka na makabiari ibana. Nung atakas di paturut debata holong ni rohana itu hita di namate Kristus humo kopita uju pardosa dope hita atau dalam maluma hita dungai diri masna dunggai parpitor hita hinor honni mudarnai di baheni saya pujo di pamangaku doho rohaku doho nasa pabahinaklu Tuhan debata olak nion ro di saleleng ni leleng na. Amin tatangyak ko mapilian na tapapungot wadupan ni debata. Ale debata manami na di banua gijang. Hodo harorowan di salusi leho-leho na dengka do naso libasa na mau diutus. Upasahat kami masyan nani lehom itu kami pilihan nami itu ho. Say jalo mai gap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihan non. Pati pulon harajom muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai maroha nami marhite hite todim asalam mutada kami godang ni si leho-lehom itu kami asalam girigir kami madok mauliat itu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale Tuhan debata na toktong na somarmula na somapatsohotan. Upuji hami maho alasau do sude tahim naong sinakakmu at dorang somarojahat do pehasiang anon. Daktaraba siboli sakakmu dang sudah tahim na badiay di bahid dosa nami alani holong ni roham na balga naso haruduani di baheni mauliate maroha nami tuho anang saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di kami asa malua kami siat dosa hamatean dosian uhum dohot jala matsohot tami mangulahot dosa ope saya si maroham di kami togi hom mahami tu anakmu saya bahay mahami gabe siluam tu ibana asa upa ni halo jauh muhami ala natin on na birniti dohot hangaluton humokop kami asa ibana puna hami jala hami na puna ibana saya sungguh di mahuriam sadarion asa diingot habal gaumu dot haroro ni anakmu gabe jolma laho pangulo kami perdosa saya sungguh lima akka parhalado ni huriam mamarita ho barita nauli tu saluhut talak naung patar hasangapomu janaung jupang dame dohot hasonangan saya leho mapit tu naukap tu halak si pelebegu dohot tu parokamu na asing asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masaluhu raja dohot akka suruanna asa di boto nasida naung nilen ho raja jala Tuhan nasumurungi rodi saliling-liling na saya lehon gogo tu akka na di bagasa pangujunan apuli akka na marsak jala palua akka na targugut saya tatap jala uding akka na pinaburu-buru ni halak alani guarmu saya dongani jala pasu-pasu kami sude akka na magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliyaman amin na di banua gijang saya pirbadia magwarmu saya romahara jaonmu saya saut malomon roham di benua tongon songon na di benua gijang lehon matu kami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togi tu pangujunan palua mahami sian pangagum pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoro madamena tutodim amin Selamat Natal madihita saluhna.